Það er nú svona maður sem er svo mjór, það var bara ein rönd á náttfötunum hans. Já, nú fara páskarnir bráðum að koma. Sjáuð þennan unga, það er ekkert mál að gera. Bara fótinn. Síðan stjelið. Og síðan gogginn. Og nú skulum sjá krakkan og Arnaborg sem gerði þennan unga. Sjá hvernig þið gerðu. Nývaknaður, ógeðslega fúll. Ég er ekki búið með kynningur. Nei, fyrir ekki. En Björgvin var ekki sá eini sem hundra. Nei, jú, býttur við. Herðu, Björgvin. Já. Þú komst mjög snemma fram í sjónvarpinu. Þú varst bara pínlítið barn. Já. Og komst aftur og aftur sem barn. Við erum búin að sjá því nokkra sinnum. Já, í stundur. Já. Ertu eitthvað skemmtur af þessu? Af allir athyglin sem hún fékkst og vera svona pappastjarna? Já, þetta var náttúrulega... Nei, ég er ekkert ofsalega skemmtur. Þetta bara hjálpaði. Já. Mér varst þetta ofsalega. Ég fekk nefnilega alltaf að taka yfirstundin okkar. Bæði hjá Helgu Steffensen og hjá Agnesi og Ás... Ég fekk bara alltaf að taka yfir og við þetta fá reik og alltaf... Með geðunga sérfarfir. Já. Alltaf. Með geðugtum vesen. Það var þetta svo góðið mig. Og svo þegar ég fór að taka stundinni okkar sjálfur, þá var ég líka bara með meira vesen, bara hann eldri. Já. Þannig að það má segja að sko, þessi reynsla sem hún aflaði sem barn í stundin okkar, hún hafði komið á góða nóti þegar hún tókst í stundin okkar. Hún komið á mjög góða nóti, já, nákvæmlega. Hvernig hjálpar þetta? Getur þú farið nánar út í það? Já, skemmtir þetta skulið spyrja. það sem kannski var að gera á þessum árum, þá náttúrulega fékk ég, ég náttúrulega með Gísla Rúnar á bakinu, alltaf að leikstýra og eitthvað, en hann og mamma gáðum þetta frelsi að fyrsta leið mátti að ganga í búningasafnið og hárkollusafnið og gerfi tennurnar og allt saman og svo bara gjörðu svo vel. Já. Þannig að ég var bara að æfa mig að fíflast allan liðan okkar daginn. Gera þætti og fara í kjóla og... Og svo þegar þú tekur við í stundinni þá... Að fer ég líka í kjóla. Já. Þá ertu 3 ár og það eru mismunandi 3 ár. Já, þau eru mjög ólík. Þessi, svona fyrst þannig að byrja með svona barn, með langa að gera svona barnadjeli enná. Já, viðtalsláttur. Viðtalsláttur. Þessi, ég fekk svona að heiðra þá sem ég elskaði. Já. Eins og ykkur og Helgu Steffensen og svona. Það var ógæslega gaman að fá að gera það. Og svo var ég með Fransínu Mús á öðru ári sem við vorum bara, þá var bara við það ári. Mm-hmm. Og svo þriðja árið að vera svona með, svona ævintýraþema. Sem þú skrifaði nú með. Já, Ásta Hrafnhildur, velkomin. Takk kærlega fyrir. Þú varst nú með stundin okkar í 5 ár. Ég var í 5 ár, já. Og Keli var nú þinn aðstoðar kokkur og hjálpar hella. Já, hann var minn svona aðalköttur. Já, ég er náttúrulega á marga ketti. Nú ertu kattakona. Ég er náttúrulega svona crazy kattleti, það vita það allir. Ég er 3 ketti núna. En kötturinn Keli, hann er sem sagt mín hugmynd og ég skrifaði hann strax inn í handritið. Hann var alveg bara algjörlega frá fyrsta degi. Já. Ég leiði mínum innra Kela svona aðeins að koma fram. Sko ekki bara í krullunum, heldur svona í raunveruleikunum. Og það sem var svo skemmtilegt, og að því ég er ekki leikaramenntuð, þá var ég alveg með þá hrein og ég þurfti að hafa svona í raun og veru professional manneski með mér. Og þegar ég boðaði Steinarmón á fund til að leika köttinn, en sko, hann er ekki alveg köttur, sko Steinarmón lékan, bara svo það sé á hreinu. Þá hélt Steinarmann að hann ætti að vera sko svona í búningi, svona full size og hann fannst það ekkit sérstaklega góð hugmynd. En Keli var ákvæmlega skemmtilegu karakter og gaman að vinna með hann og skrifa hann og stundum tók leikarinn yfir og það var frábært. Hver var svona tilgangurinn með því að hafa Kela? Þetta er mjög algjörn, það eru brúður aftur og aftur. Já, brúður eru náttúrulega skemmtilegar því þær geta bæði verið vondi kallinn, góði kallinn, þeir geta verið vitleysingurinn, þeir geta verið heimspekingurinn, þeir geta ráðlagt persónunni og það að vera í samræðum, það er miklu skemmtilegar heldur að vera bara sko einn í kamur eitthvað að blaðra við börn. Mm. En þú farir miklu meira út úr öllu efninu, í raun og veru. Já, en hvernig var pælingi? Hverju vildir ná fram í stundinu okkar? Menntun, fyrst og fremst, sko. Ég náttúrulega er eins og margir sem hafa komið stundinu okkar, ég er kennari, svo allir hinir. Og fyrir mér er sjónvarp svo frábær leið til að koma fræðslu til skila og skoðunum og hvetja fólk til umhugsunar, svona fyrir tíma internetins. Já. En ég lærði sjálf svo margt og mikið sjónvarpinu. Ég horfði bæði náttúrulega stundin okkar. Húsið á sléttunni og rann blóðið til skildunar þegar við Laura Ingalls vorum eins. Ég var alltaf með fléttur og frekjuskarð sem fylltist setna reyndar upp að frekju. En það er annað saga. Og Carl Sagan og David Attenborough. Og þetta var bara miðillinn svona að miðla fræðslu þekkingu í gegnum gleði.
Það er það sem er svo gaman við þetta. Það er yndislegu miðill. Þarna, þú leiðir mig beint að loka spurningunni. Hver er lykillinn að gerð góðs barnaendis? Það er að finna kannski sitt innra barn. Þú veist, hafa virðingu fyrir efninu og bara leyfa barninu í sér að njóta og blómstra í alvörunni. Björgvin, hvað myndir þú segja verið lykillinn? Já, bara gera það sem þú hefur ástríðu fyrir og það sem þér finnst ógeðslega fyrir. Það sem ég hef ástríðu fyrir. Já, þú, já, með ég. Já, þú sem umsjónarmaður. Já, nákvæmlega, en þú eru að vera sammála. Já, ég er sammála. Hérna, en náttúrulega, auðvitað, gera það sem þér finnst ógeðslega skemmtilegt og fyndið án þess að særa. Það er svona, finnst mér, skipta miklu máli. Án þess að særa. Vel orðað. Þar höfum við það.